Kata dokter, Babe lu sakit apa, Rongaya? Biasa kok, bengeknya kumat lagi. Gara-gara tadi sore makan apa tahu, jadi mencret-mencret. Kata dokter, mencret sama bengek udah jadi komplek Bekasi. Oh, komplek Bekasi, Wak. Komplikasi, Wak. Itu gue udah nggak bisa ngomong. Kan udah tahu Wak tuh udah sakit, udah tua, masih aja kerja terus kan jadinya sakit begini. Astaga. Dengerin, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah lama lo? Udah. Duduk, Bang. Aduh. Iya. Aduh. Apaan sih, Abang? Maaf, maaf deh. Ketiba nih, Be. Maaf, Be. Maaf, Be. Abang sih. Iya, kagak lihat tangannya di situ. Be, saya sebagai calon mantu ikut prihatin segala penyakit babe yang cukup berat begini. Tentunya kita sebagai orang yang beriman, ngerti, Be, yang namanya rezeki, jodoh, mati, itu urusan Tuhan. Lah, maksud saya sekarang begini, Be. Restuin perkawinan saya sama si Rokaya sebelum babe mati. Hah? Kalau gitu, lu ngarep-ngarep gue mampus. Lu ngarep-ngarep gue modar. Bukan begitu Aduh. maksud saya, Be, bukan begitu maksud saya. Ini jaga-jaga. Jadi maksud saya warisan Babe, jangan takut, saya yang rawatin. Apa lu kata lu? Nyebut, Hah? Be. Warisan? Istighfar, Kalau lu mau kawin Be. sama si Rogaya, warisan gua lu punyain. Enak banget kebun gua yang ada pohon durennya, kebun gua yang ada pohon salnya lu mau punyain. Enak banget. Kalau gua mati, kebun gua lu mau jual. Lu beliin motor duitnya. Lu pergi dari sini. Lu berangkat dari sini. Nyebut, Itu lu ngapain dari sini lu bodoh, ha? Ayo lu check out dari sini. Bukan pergi pengen tahu. Hah? Hah? Gua Sakit masih ngadat aja. Be, apaan lu? Istighfar, Wak. Istighfar. istighfar, Be. Istighfar. Nyebut. Wah, Rogaya. Apa, Aduh, Be? darah gua naik lagi. Naik lagi Rogaya. Mukanya jangan marah-marah terus, Be. Naik. Nyebut. Naik lagi darah gua. Be. Astaga. Be. Istirahat, Be. Padahal kan tujuan kita bener. Namanya orang sakit kita bawain makanan. Tahu-tahu ngamuk lagi. Gimana mau baik? Apaan sih lo? Mau tunggu. Nah, beneran nih. Lu tolongin gua. Gua tuh sama si Rokaya, cinta gua udah mentok. Tolongin gua deh, tolongin gua. Bener-bener nih. Ya udah, sini buahnya sini dah. Buat apaan? Ya udah sini aja. Buah yang udah dikasih diambil lagi. Pamali tahu. Terus maksud lu sekarang gimana? Nah, ini kan kesempatan Mang Uluk untuk deketin si Uwa. Maksudnya deketin gimana? Gua nggak ngerti. Si Cimraya lagi bingung tuh untuk biaya rumah sakit nggak ada. Iya, Bang, tolongin Rohaya, kasihan. Iya, Kira-kira biayanya berapa tuh? 1 juta. Buset, duit dari mana gua 1 juta? Ini ada 300 keuntungan kambing. Ya, udah tenang aja lah, tuh gampang urusannya ntar. Udah nih. Pokoknya gue minta tolong, tolongin gue ya. Awas Iya, lu ya. Bang. Bener-bener Ya, nih. tenang aja deh Bang Uluk ya. Makasih Bantuin. banyak ya. Heeh. Udah, Adit. Bagi dua. San, Bang Buluknya mana? Udah pulang. Udah pulang. Udah. Nah itu apaan? Nih, ini buah. Ini apaan itu? Apaan sih, Cing? Itu duit kan, San? Dikasih Bang Muluk tadi. Kok lu yang dikasih bukan encing? Jadi deh kita bagi tiga deh. Mana coba? Nih. Nih, nih kita bagi tiga deh. Bener nih. Bener. Kita masuk yuk. Udah deh, masuk aja dulu. Yuk.